Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi qad akhraja nata'ijal fikri li arbabil hijah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Sabalum balanjutkan, batanyo ka ibu dulu. Partamo, surek a yang babaco sabanta ko? Surek Al-Quran. Mohon izin, Pak KUA, yo santiang-santiang jamaah BKMT Kabupaten Solok. Bu, Bu, iyo bacaro ka madok ambo ka ibu talakang Pak Kamenag. Madok ambo ka sitan tabalakang ibu. Kini piliah dek ibu. Ambo ka pulang atau ibu pindah? Surek a, Bu? Surek Al-Quran. Pertanyaan nan kaduo, a namo sureknyo? Antahlah, nan pentiang surek, surek Al. Pertanyaan nan katigo, lai mangarati ibu baso Minang sadonyo? Kalau ndak, jo baso Arab bacaramah, ma nan rancak? Baso Minang se lah. Alhamdulillah. Kok baso Arab tu lah tabik palu ambo. Nan katigo, lai tadanga dek ibu suaro ambo sabanta ko? Ma nan santiang suaro ambo jo pado suaro Nabi Daud? Hah? Kaba barito kito danga, Ibu, baso suaro Nabi Daud itu luar biasa. Apobilo Nabi Daud mambacokan suhuf atau ayat-ayat Allah, buruang sadang tabang bisa baranti dinyo. Co itu indahnyo suaro Nabi Daud. Dek lai rajin baguru, dek lai sungguah manyimak, dapek dek ambo kaji ko. Ambo cubo lo lah bapitunang jo pitunang Nabi Daud. Lah dapek di ambo kajinyo, lah ambo baco minyak manih, minyak manyai, minyak sigalang-galang tigo, sambuang ndak usah disabuik, apah lo ribuk iko. Ambo cubolah, tapi maleset, Pak. Nabi Daud sakatiko mambaco ayat Allah, buruang sadang tabang, baranti dinyo. Satiko ambo baco doa ko, ambo baco lo ayat Al-Quran, buruang sadang baranti, tabang dinyo. So itulah bedanyo suaro ambo jo suaro Nabi Daud. Yang kita hormati dan kita muliakan Kakanda Haji Zulkifli, S.Ag., M.Pd., M.A., calon kandidat doktor. Beriang-eriang awak, Bang. Kalau ndak Abang dulu, ambo pai. Ha, bantu nah. Mudah-mudahan beliau sebagai pemegang mandat di BKMT Kabupaten Solok, walaupun gadang badan beliau, Bu, walaupun Kamenag, tapi tibo di provinsi beliau di bawah ambo. Wah. Batu yang magiah mandat tu paja buruak tu. Mudah-mudahan beliau selalu mengayomi umat, samo-samo masuak sarugo awak jo beliau bisuak. Amin. Kemudian yang kita hormati seluruh kasi, Pak Kasi Zawa, Wakaf dan Zakat, Zakat dan Wakaf. Kemudian yang ndak bisa kami sebutkan yang lain-lain, Pak, jajaran Kakan Kemenag Kabupaten Salak, teristimewa sekretaris Buya Jup, mudah-mudahan selalu ma-WA ambo, maundang ngaji taruih ka Kabupaten Solok. Cuma itu se nyo, undangan pi ngaji ciek, pi malantik ciek, tibo pi makan ndak ado undangan. Kalau ka bakarajo, Pak Sekum, nyo liau. Tapi kalau ka makan, biasolah. Kemudian yang kami hormati Forkopimcam yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu yang hadir hari ini. Kemudian Ketua BKMT Kecamatan se-Kabupaten Solok. Kemudian yang kami hormati dan kami muliakan, Datuak niniak mamak nan gadang basa batuah, dianjuang tinggi, diamba gadang sandi andiko dalam kampuang, tampuak tangkai di nagari. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo rantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Ampek-ampek jadi salapan, ditambah duo mangko 10. Alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo. Lah tantu jantan batinonyo, itulah nan niniak mamak. Mohon maaf ambo, mamak-mamak ambo. Mamak duduak di bawah, ambo duduak di ateh. Kok salah adab ambo, kapado Allah ambo minta ampun, kapado mamak-mamak ambo mohon maaf. Kan lai ndak baa doh, Mak? Alhamdulillah. Kemudian yang ambo muliakan para guru-guru, para guru dan tuanku, alim ulama suluah bendang dalam nagari. Manolah nan dikatokan alim ulama? Kok duduaknyo bacomin kitab, tagak rintang jo pituah, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Ulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh, panarangi jalan di ateh dunia, panunjuakan jalan ka sarugo, itulah alim ulama. Mohon maaf, Buya, Pak KUA, guru-guru. Adok ka badan diri ambo ko, Pak KUA, nan baibarat layang-layang nan baru sudah. Bingkai lamah batang malayuak, banang singkek taraju senjang, angin limbubu nan ka dihadang, lakek pituah mamak juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Baguru ka palang aja, baru baraja guru lah pai, disilau surek-surek lah ilang. Barombak lauik nan sahelan, bakumpua karang ka tapi. Kok karam beko di tangah-tangah, tolong di Buya manyilami. Lai ngarati, Bu, a nan ambo baco? Dek mangango-ngango se, Bu, danga. Kemudian, yang ambo muliakan ibu-ibu bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan di nagari. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak di sukatan. Manolah nan dikatokan bundo kanduang? Danga di ibu elok-elok, simak di ibu nyato-nyato. Nan dikatokan bundo kanduang, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati, alun basikek manih lah tibo, alun galak senyum lah datang. Kalau iyo ibu bundo kanduang, cubo jawek di ibu partanyaan ambo, ma nan dulu galak pado senyum? Ma nan dulu galak pado senyum? Cubo jawek. Dulu senyum. Kok ado lo bundo kanduang ko, batamu sakali nangko, basuo pun alun pulo. Baru sakali itu batamu, kenal indak, tahu indak. Nyenyo. Ah, tu bundo kandang namo dia, Bu. Ndak bundo kanduang namo tu doh. Kalau ndak bundo kanduang ko iyo, baru basobok nyo senyum dulu. Iyo, Bu? Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, ketek indak ka disabuikkan namo, gadang indak ka dibaokan gala, indak ka disabuik pangkat jo titel ciek-ciek. Mudah-mudahan kito di hari nan sahari nangko, ari elok kutiko baiak, ombak tanang angin salasai, ujan taduah kabuik pun tarang. Mudah-mudahan badan sehat, rasaki murah. Amin. Pitih banyak, laki batambah. Amin. Hanyo apak ko, amin, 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 nyo apak ko. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah rahimakumullah. Terima kasih kepada BKMT Kabupaten Solok dan tuan rumah Kecamatan Sepuluh Koto Singkarak. Mudah-mudahan BKMT Kabupaten Solok menjadi percontohan di Sumatera Barat. Amin. Bapak Ibu, apapun persoalan hidup di dalam organisasi BKMT, pulangkan saja kepada Allah. Perbaiki niat, ikhlas-ikhlas niat untuk mencari ilmu, ikhlas-ikhlas niat untuk berjuang. "Man salaka tariqan ilal masjidi," barang siapa melangkahkan kakinya dari rumah menuju rumah Allah, kok matinyo di dalam atau matinyo di jalan, itu termasuk mati syahid, kalau niat lai ikhlas. Baa nan mati syahid, Ustaz? Masuk sorga tanpa dihisab. Baso urang Minangnyo jo katapel masuak sarugo. Lai amuah ibuk model itu tu? Lai. Ka capek ibuk masuak sarugo ka lambek? Ka capek bilo? Nah. Apak-apak lai namuah apak-apak bini pak mati syahid, Pak? Badiam nian se, Pak. Pilang bakecekan mati syahid tu bini awak, Pak, tanpa hisab. Jo katapel bini awak masuak sarugo bisuak, lai amuah apak tu? Baik. Ambo ngaji indak lamo-lamo. Katiko ambo ngajar di pondok, Bu, ambo kontrak jo santri. Awak sampai jam bara baraja kini? Kalau ambo ngajar di kampus, ndak yakin ibu baso ambo dosen deh, ya? Kalau mancaliak panjang rambuik ambo, lai yakin ibu ambo dosen? Ha? Ibu nan di lakang, lai yakin ibu baso ambo dosen? Kalau ambo ngajar di ilmu kesehatan Prima Nusantara, Bu. Kado nan ka masuak kuliah, masuaklah sinan, jurusan ado 16. Ah, kecek ambo ka mahasiswa, "Berapa SKS sekarang?" "Sekian, Pak." "Sampai jam berapa kuliahnya?" "Sampai jam sekian." "Oke, titik, fokus." Kalau ambo ceramah di BKMT, tu ceramah tampek nan lain. Supayo jan panjang baleo-leo beko, Bu, pendek badantiang-dantiang, cak sepakati dulu. Sampai jam bara awak ngaji? Ambo alun bisa mansapakati lai. Ambo lamo mangaji jaleh-jaleh, itam datiah nan putiah, ado bukti. Putiah ati bakeadaan, putiah banang caliak ka kapeh. Kalau hanyo aia putiah, Bu, ambo 10 minik nyo. Rancak jaleh-jaleh, Pak. Lah, kalau agak bawarna itam atau merah, ah, tu 15 minik. Tapi kalau baruoknyo agak tinggi, ruoknyo saketek, tu ampek limo. Ambo ndak mintak-mintak, kalau pingin bapikia selah sajak kini. Lah, Bu, sepakat? Ah, tu ah, kito tekan. Kalau ndak tibonyo beko, 10 minik, caliak di Bu tu jam ah. Iko lamaknyo kalau acara ko, eh. Nah, berarti kesimpulan sabalun mangaji, Bapak Ibu, nah, buek kontrak dulu. Nan kaduo, yang harus kito dapatkan dalam majelis taklim ko ado duo. Partamo, pelokan ati supayo eloknyo pulang, nan kaduo, pelokan muko supayo rancaknyo pulang. Kalau ka mambuduk-buduk, Ibu, pulang taklim ko nyato, Bu, mambuduk-buduk. Apo baso siko tu, eh? Kalau baso kampuang ambo, cemberut. Ah. Kalau baso Solok? Hah? Ayo. Mambuduik. Manggambuduk. Iyo, tibo rancak pulang beko tu lah mode paua busuak sabantuak Ibu tu lai. Nah, lah, Bu, berarti happy, santai, bahagia, ikhlas. Ibu, sehingga pulang nanti suami sanang mancaliak Ibu pulang ngaji. Amin. Nah, lah. Kito ambil dalil. Ah, dalil Al-Quran ciek, kemudian dalil hadis ciek, kemudian dalil urang Minang ciek. Karano ambo termotivasi, ketua awak ngecek tadi, tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Pertama, Al-Quran. "As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqin wa bil ashar." Surah apo? Surah Al-Quran. Hadis Rasulullah, "Wallahi, demi Allah," kata Nabi, "inni la astaghfirullah, sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah, fi yaumin, setiap hari, aktsara sab'ina marratan, sakurang-kurangnyo ambo beristighfar sahari tu 70 kali." Iyo, Bu. Dalil Minang. Langkah malangkah saganjo surik, walaupun nyo ka tibo bisuak pagi. Dek manusia ko banyak nan pancimburuik, mako harus dipelokan lubuak hati. Lah, Bu? Nah, ulang di Bu, ciek. Ha, lah, berarti kaji awak, kaji urang siak, kini kaji urang surau, istighfar. Abu, istighfar. Cubo samo-samo. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Bara macam istighfar ko, Ustaz? Partamo, nan pendek sakali, astaghfirullah. Nan kaduo, panjang saketek lai, astaghfirullahalazim. Katigo, panjang saketek lai, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Nan kaampek, panjang saketek lai, tu nan awak baco sabanta ko. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha. Nan ma nan rancak kami baco, Ustaz? Tantu samakin panjang, samakin rancak. Kalau nan pendek jo, Ustaz? Nan pendek ko memang rancak, Bu. Tapi nan pendek ko nyo sagalo babaco sajo. Talantuang kaki di pintu, astagfirullah. Iyo, Bu? Nampak ula, astagfirullah. Tibo ustaz penceramah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dikeceknyo antu, eh. Nah, berarti kalau astagfirullah, a nan tajadi awak kancang ka astagfirullah? Apakah astagfirullah takajuik ko lah maresap ka dalam ati? Alun lai, beko tunjuakan caro. Nah, berarti labiah rancak nan panjang saketek, jan nan pendek-pendek jo. Ko nan tibo astagfirullah. Balantak urang astagfirullah. Balaki urang astagfirullah. Pulang laki, eh, la ilaha illallah. Ah, talonsong ciek lai. Ah, lah. Apabila istighfar ini rutin kita lakukan, ya, Bu, apabila istighfar ini rutin dan terus-menerus kita amalkan, maka Allah berikan beberapa hal ke dalam diri kita. Ha, ko kaji wak. Ya, Bu, ha, judul Ibu, istighfar. Kiro-kiro, Bu, cubo nunjuak Ibu, sia Ibu nan ndak punyo doso sampai ari kini. Nanti dibaoknyo di Pak Rangkayo Basa umroh gratis. Kalau ndak talok di baliau, ambo, bia ambo baliau. Ambo, ambo Ibu. Jo ambo gratis. Eh, Rangkayo Mulia. Jo ambo gratis. Sadonyo ambo baok. Daftarkanlah capek. Bisuak pagi bisa awak mulo jalan kaki. Ya, kalau naiak pesawat tu bara pitih, Bu? Nah. Nah, Bapak dan Ibu yang kami hormati. Tidak ada manusia hidup yang tidak punya dosa. Kecuali hanya Nabi Muhammad. Jamaah badoso. Apak-apak doso. Pak Ustad doso. Paling banyak doso Pak Kame. La ilaha illallah. Nah, Pak Kamenag ngecek juo. Kalau Pak Kasi ndak hati-hati, Pak Kasi badoso. Ah, tantu ambo bela Pak Kasi ko. Kalau Kemenag ndak hati-hati, ah, Kemenag juga berdosa. Ndak ado awak ndak ka badoso. Satiok manusia nan badoso, walaupun nyo lah suci, kan kambali kapado Allah, apolagi nan banyak doso. Deh, kalau lah mati nan ka tibo, Bu, ndak dapek aka lai. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau lah mati nan ka tibo, sadatiak ndak bisa maju, sadatiak ndak bisa mundur. Tu kecek Allah. Ah, kecek Nabi, "Kullu nafsin zaikatul maut." Satiok nan iduik pasti akan marasakan kamatian. Ah, kecek urang Minang. Ha, pantunnyo. Ha. Ditabang-tabang ka lantak, dibalah-balah tigo jari, diambiak ka tangkai tundo. Malang nan indak bisa kito tulak, mujua indak rapek kito raiah, lah malang tibo dek kito mati. Nan mati ko ndak dapek indak. Orang kaya, orang miskin, orang gemuk, orang kurus, penceramah, Pak Kamenag. Raso iko nak. Semuanya mati. Pak KUA, Pak Camat, nan dulu mati jamaah BK. Bapak Ibu yang kami hormati. Ndak bisa indak. Nah, berarti sebelum kito manempuh kehidupan itu, perbanyaklah istighfar. Kapan kita baca istighfar iko, Ustaz? Boleh kapan saja. Tapi yang lebih afdolnya, wal mustaghfirina bil ashar. Bilo tu? Sabalun masuak wakatu subuah. Wal mustaghfirina bil ashar. Berarti sabalun masuak wakatu subuah. Sabalun masuak wakatu subuah tu, kalau basa Al-Qurannyo ashar namo itu. Kalau baso awaknyo, Bu, Bapak, sahur. Berarti kapan waktu sahur? Sebelum masuk wakatu subuah. Ha, kini batanyo ka Apak lai. Apak jago subuah jam bara, Pak? Ndak ado nan betul jawaban satu alah, eh. Bari galak, Tek. Etek jam bara jago subuah? Jam 4. Santiang jamaah Kabupaten Solok ko. Kalau jam 4 tu subuah alun masuak lai, Bu. Nan ambo tanyo, jam bara Ibu bangun subuah? Berarti kalau bangun subuah, azan urang, ah, tu baru subuah namo e. Tapi kalau jam 4 alun subuah namo e lai. Iyo kan? Ah, iyolah. Ah, kini wak luruihan ciek-ciek. Bu, ba mangko penceramah ko acok batanyo ka ibu, mangko ndak kurang batanyo ka bapak. Kelebiahannyo kan itu. Ibu-ibu ciek tanyo, Iyo, Pak. Iyo, Bu. Ah, tu ah. Ciek tanyo. Nah, kalau Apak ampek tanyo, ah, tu mangko maleh mu bukan. Iyo. Beko kalau acok nan ambo batanyo ka Apak tu, ken ustaz ko LGBT, mantul nyo Pak Kemenag ka ambo ko. Ah, ancak yang jalur normal jo. Karano itulah kodrat perempuan. Ciek tanyo, ampek jawek. Ciek masalah, 17 jawabannyo. Ah, contohnyo, ko buka rasio, Pak. Salah sajo apak manggantuangan anduak sudah mandi, kan ciek kasalahan awak tu, Pak. Anyo bini Pak ka iyo. Hah? Ah, tu ah. Ah, itulah nan perempuan. Tu mangko penceramah ko acok tanyo ka padusi. Salah lakinyo manggantuang anduaknyo, Bu. Atuang tagantuang di lakang pintu, balatakan di ateh kasua. Anyo, Bu. Ciek manggantuang se indak lo, manyasah indak, manggantuang indak, ciek makai se nan pandai. Alah, Bu. Nah, oke. Ampai taruih kecek apak ko. Lalu, nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Berarti kapan kita yang lebih afdal ngamalkan istighfar ini, Ustaz? Nah, sebelum masuk waktu subuh. Taruhlah hari ini harga pas saja. Subuh masuk jam 5. Berkisarnya 30 menit sebelum masuk waktu subuh. Tu yang lebih bagus. Ustaz, iko yo hari-hari yo bana-bana ari kami, Ustaz. Ah tu, hari mancuci piriang, Ustaz. Hari mamasak nasi, Ustaz. Bu, tinggalkan sementara waktu aja. 24 jam Allah magiah kehidupan ka awak, sadatiak Allah ndak pernah baranti. Iyo ndak, Bu? Nah, kini awak kan kembali kepada Baliau hanyo 15 minik. Kalau awak baco, "Astagfirullahalazim wa atubu ilaih, astagfirullahalazim wa atubu ilaih," itu 10 miniknyo tu, Bu. Bari tahu, Ustaz, di bakarajoan 10 miniknyo. Kalau nak panjang, sambuang saketek lai. Nah, pi baa lah, Ustaz, manyasak sadonyo, Ustaz. Kalau kami jago jam 4, Ustaz, apaknyo jago sabalun subuah. Kalau ndak talatak kopi sabalun subuah tu, Pak, Ibu, ndak ciek-cieknyo apaknyo doh. Banyak nyo. Ah, kopi den. Ah, mangangak-ngangak nyo ko. Itu nyo ka karajoan. Kopi den. Iyo, Bu? La ilaha illallah, kejam betul suami Ibu. Ndak ado kan? La ilaha. Ah, ko paralu padusi ko diaji kaji baa supayo santun ka laki bantuaknyo. Iyo, Bu? Oke, kita stop situ. Nah, berarti, Bu, 30 minik sabalun subuah, berarti satangah 5, atau 20 minik, atau 15 minik, sakurang-kurangnyo beko tingga 10 minik. Usahakanlah, Bu. Sakatiko kito rutin satiok pagi, Apak, Apak jago jam 4, lah tahajud Apak, lah zikir Apak, tingga wakatu 20 minik lai, barantian marokok, barantian ngopi tu sabanta, sampai wakatu subuah masuak. Lah masuak wakatu subuah beko, ah, sumbayang, sudah sumbayang, terserah lah lai. Karano baa, diinok-inok, dimanuang-manuang, diagak-agak dalam ati, dikiro-kiro dalam batang tubuah, Pak. 24 jam Allah magiah kito nikmat. Sadetik pun Allah tak pernah berhenti. Kini Allah mintak saketeknyo ka awak. Ah, baa parasaan awak? Nah, tu kambali ka awak. Untuangnyo untuak sia? Walaupun kita beristighfar 100.000, yang Allah tetap jadi Tuhan, tak mengurangi derajat Allah. Walaupun kita tak mau beristighfar, yang Tuhan tetap Allah, tak akan berkurang titel Beliau. Tapi untungnya adalah untuk kita. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilhul jannah. Ah, kecek Allah, yo sungguah-sungguahlah, sungguah-sungguahlah, kecek Allah. Lah, Bu? Ah, amalannyo, Bu? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ramo-ramo si kumbang janti, katik endah pulang bakudo. Lah panek ustaz panjang rambuik dek mangaji, nan jamaah lah teleh pulo. Ah, judul kajinyo, Bu? Istighfar. Jan rambuik ambo jo dicaliak. Kaji ambo dangan. Kalau rambuik ko dicaliak, ado sejarahnyo, Bu. Kalau ibu mambali baju, balilah duo pasang. Kalau ibu cari minantu, cari nan barambuik. Lah, berarti amalannya istighfar. Barapo kali dalam sahari paliang saketek, Ustaz? 70 kali. Ma dalilnyo, Ustaz? Sedangkan Baginda Rasulullah, orang yang dijamin masuk sorga, sekurang-kurangnya beliau beristighfar dalam sehari 70 kali. Dijamin masuak sarugo. Awak lai dijamin masuak sarugo, Bapak Ibu? Ndak. Awak lai dijamin awak lansuang masuak sarugo? Ndak. Lai dijamin awak ndak badoso? Sedangkan Nabi tak berdosa, istighfar dalam sehari 70 kali. Apolagi awak nan banyak doso. Baulang baliak, bia tapek kaji ko. Bilo amalannyo dilakukan, Bu? Sabalun wakatu subuah masuak. Bilo ka ibu awali? Malam be? La ilaha illallah. Amalannyo sabalun subuah, ibu mulai beko malam beko. Kan ndak nyambuang kaji doh, Bu, ah. Deh, lah panek ngaji se ambo pakuah. Ambo ulang baliak. Ibu yang di belakang, halo. A judul kaji, Bu? Istighfar. Bilo ka dimulai, Bu? Ah, bisuak pagi, indak malam beko doh. Amalannyo lebih afdol sebelum, banyaknyo 70 ka? Kalau balabiah rancak ba? Nah, lah paham sampai sinan? Sadaqallahul. Iyo, nyo iko aja tibo, ah. Ndak ado beda doh. Awak harus konsekuen, Bu. Lah? Oke lah. Balah, di ambo sekretaris umum BKMT Sumbar, bialah elok-elok salati sari ko. Ah, itu nah. Ah, baik. Seketika kita amalkan, Ustaz, apa yang diberikan oleh Allah kepada kita. Yang pertama, rutin kita beristighfar sebelum subuh, ikhlas kita beristighfar sebelum subuh, wak inok-inokan, wak ranuang-ranuangan, a nan kito baco, "Astaghfirullahalazim," kecek muncuang, a kecek ati, "Ampunilah doso den, ya Allah." Manangih si aia mato, Pak, badarainyo ka bawah. Pangana awak ka doso nan lamo, ati kapado Allah, muncuang ngecek mato, manangih ka bawah. A nan awak pikian, "Ondeh, Mak, kok mati den bisuak, ya Allah, balah kaka, ya Allah." Taraso dingin aia pamandian, dariang badariang cabiak kain kapan, badan dibungkuih jo kain putiah, Mak. Wah. Tu rabab ma tu, Bu? Nah, rabab pasisia. Ah, baliak ka 7000. Wah, ka sambuang. Ah. Ah. Pucuak dicinto ulan tumbuah, sumua digali aia datang. Awak ka baranti teh talua. Iyo, lah, Bu. Masya Allah. Lah sajam ko, Bu? Ah, lah. Ah, oke. Ndak bisa lai. Kalau lah doso nan malakek, kalau lun tobat sabalum mati, ndak dapek aka lai, tangi kama ka ditangian, rusuah kama ka dikadukan. Iyo, basobok lah rabab pasisia ko, Bu. Antah iyo, antah indak, ambo ciek buek-buek sen tu. Kan iyo, Ibu. Cubo apak inok-inokan rabab ambo ko, kama painyo. Taraso dingin aia pamandian, dariang badariang cabiak kain kapan, badan dibungkuih jo kain putiah. Dikabek duo, dikocong duo, dikabek limo. Bato sasudah itu lai. Kabek sudah, kocong salasai, mayik dibaok ka pusaro. Tabayang di Ibu tu? A nan tabayang di Ibu? Nah. Dingin. Taraso aia pamandian. Bu, ako kaji untuak Ibu. Tu nan kecek Pak Kemenag tadi. Kini ambo tanyo ka Ibu. Sakatiko Ibu mati, sia nan ingin di Ibu atau nan Ibu inginkan nan mamandian Ibu? Anak urang apo anak awak? Laki urang apo laki awak? Ciek bajawek, susah. Antah iyo, antah lai ka dimandiannyo Ibu dek apak-apak ko, antah lah, Bu. Jan picayo bana Ibu lai, Bu, ka apak-apak ko. Ambo kan apak-apak lah Ibu ko. Ko rasio kami kecek ka Ibu, pi banyak lah talonsong lo. Sabab kalau padusi kamatian langi, tangihnyo tangih rapek. Ondeh, dah. Mari kini udah pai dah, si anak ka tingga. Mantun lah rapek. Lah 20 tahun awak babaua dah, baa mangko kini udah pai ndak sajak dulu dah, ninyo. Tapi kalau apak-apak kamatian bini, tangihnyo tangih jarang. Itulah bedanyo. Bini kamatian laki, tangihnyo tangih rapek. Manangih, Bu, 3 ari nangih samo dek kuah. Ditanyo baa nyo tek, saba yo tek. Bantuan taruih. Tapi kalau apak kamatian bini, ha, ninyo. Ai, si ko iyo. Ah, tu ha. Ndak paralu ambo sampaian, cukuiklah saluang sajo. Ha, Pak dan Ibu yang kami hormati, awak mati, Pak, ingin awak, pasti anak awak mamandian awak. Walaupun di jasad indak taraso, tapi di ruh nan mangecek tu bana nan taraso. Walaupun di jasad ndak ado taraso, Pak, tapi maibo atilah nan diri sabana diri. Baa tu, dari ketek bagadang kan, tibolah gadang disekolahkan lah, masuak baraja ka MDA, ka TPA, ka sekolah. Masuak SMP, masuak SMA, masuak pesantren, masuak kian kamari. Lah abih bantiang, lah abih kabau untuak manyakolahan anak tu. Sakatiko awak mati nanti, hanyo cari ustad, cari ustad, cari ustad ni. Di ambo, ambo sampaian, Bu, kok salah manuruik ulama, ambo ndak lo tahu. Tapi manuruik panalitian ambo, di ambo sekolah di Canduang dulu, Bu. Anak awak SMP, Pak. Kemudian ado anak urang sekolah pesantren. Anak awak sekolah di SMA. Anak urang ado nan pesantren. Ado lo ustad sinan tamat pesantren. Mati apak, pertanyaan ambo, ma nan labiah afdol, anak nan SMA tadi mamandian pado anak ustad urang ciko? Ah? Kalau nyambo, Pak, walaupun dalil ndak ado dalam Quran, eh. Lebih afdol anak nan tamat SMA tadi mamandian anak awak daripado anak urang tamat pesantren. Karano baa? Kalau lah nyo tajalantang apaknyo samada-mada urang tu, sapreman-preman anak, kalau lah nyo mandian apaknyo tu, ha? Ndak tangguang-tangguang ibo atinyo tu. Ko lah mancaliak di mato kapalo ambo ko, ah. Badan anaknyo gadang, panuah dek tato, Bu. Mode tu premannyo, mati apak, ndak tamandian dinyo doh. Urang lah manyilan apak, dinyo inyo itu sandiri apak. Ndeh, Pak. Lah co iko umua den, Pak, ndak bisa den marawat apak. Iyo manangihnyo, basiram jo taruih tu, ah. Taratiak dalam atinyo, "Ya Allah, ampuni doso apak den, ya Allah," dalam ati. Ah, di sinan tabukak pintu langik tu, Bu. Kalau anak urang, walaupun ustad, lai manangihnyo mandian apak. Ah, nan ka ditangihnyo. Bakarik indak, badunsanak indak, kok mati, mati lah, keceknyo. Iyo, Bu? Bu? Lai alun mati, Bu, lai? Antu nah. Lah, Bu, sajam lai. Ndeh. Pajanjian Bu jo Pak Kemenag ni jam 11 lewat saparampek. Hah? Deh, dituntuik. Kalau baruok, kalau baruok ni. Iyo, etonglah sajak tadi. Baruok tadi 45, ko lah ampia 50 minik ngaji, baruok ajo lah. Ayolah. Kalau iyo ka tambah, ma kuenyo. Ndak muah kue-kue kotak nan 3.000 tu doh, Pak. Sajo jaleh, Pak. Ah, baik. Nah, itu. Artinya, kembali kita ke kajian kita. Kalaulah baik dibungkuih jo kain putiah, ndak ado aka lai. Ibu, dikabek duo, dikocong duo, dikabek limo, badan dibungkuih jo kain putiah. Kabek sudah, kocong salasai, mayik dibaok ka pusaro. Sabalun barangkek ka pusaro, tinggalah ka rumah sajik. Tagaklah imam surang diri, makmum mairiang di balakang. Dibaco takabia nan ampek, doa mairiang sasudah itu. Solat sudah, takabia salasai, mayik diloroh ka pusaro. Pandang jauah balayangkan, pandang ampia batukiakkan. Talayang pandangan jauah, nampak duo parkaro. Partamo, anak kaluarga babaliak pulang, nan kaduo, harato dibaok urang. Ado ibu ambo ameh? Ado ambo cincin? Ha, itu. Mangkonyo samanjak kini, jan pilik-pilik, jan ceke-ceke. Kok ado ameh? Ndak talok dek ibu ko, Pak. Ha, lah, ambo alun sampai ngecek lo, lah barubah muko ibu ko. Baa ka manyarahkan ameh jo rupiah kini? Ameh sen bara kini? 4,5 juta, rupiah bara kini? Limo kini, Bu? Iyo, duo nan tahu, barati nan duo tu sudah bali ameh tu. Nan salain ndak ado punyo ameh. Nah. Ustaz lai tahu, ambo baru sudah bali rupiah, Bu. Rupiah nan pakai samek tu 28.100. Nan polos 29.100. Banyak pitih, Ustaz? Banyak, Bu. Tingga balian sajo. Sudah tu ambo bayia utang pondok, abih pitih ko. Nah, Bu, a gunonyo lai, doso nan lah malakek ka dalam tubuah, tobat alun jadi lai. Sabalun itu tibo, mayik masuak ka dalam pusaro, banamo liang lahat, diiriangkan sabalah kubilat, dibukak pipi sabalah kanan, bakakalang banta nan tigo, "Minha khalaqna," dibaco urang. Ndak dapek aka lai, Ibu. Ditutuik jo papan nan sabilah, ditumbok-tumbok jo karisiak, sarato lapiak nan buruak. Karisiak tumboknyo nyo, Bu. Kamudian lapiak buruak. Ah, contohnyo. Ah, ko liang lahat. Babuek papan. Eh, rompong saketek, Bu. Supayo jan masuak tanah, a nan bagi basuo, Pak. Ah, daun-daun, lai daun kayu, daun karisiak. Kalau ndak, batang pisang. Kalau ndak, lapiak buruak. Ah, baoklah lapiak nan buruak ko, ha, nyo. Ah, suruah baok lapiak buruak. Ah, itu nyo, Bu. Darun badarun tanah panimbunan, satio ditimbun urang babaliak ka ateh, tinggalah badan surang diri, Mak. Dapek kali. Tatagak si batu mejan, bakuliliang pudiang itam. Tujuah langkah urang lah pulang, Mak. Tibolah malaikat nan batanyo. Jankan tanyo ka tajawek, takana doso di ateh dunia. Tangi kama ka dikadukan, rusuah kama dicaritokan. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna mu. Dapek kali tu. Tanah di ateh turun ka bawah, di bawah lah naiak ka ateh, nan kanan lari ka kida, kida lari ka kanan, tasapik badan surang diri, Mak. Onde. Kalau ditaruan, Mak, abih Mak sudah kurinyo. Pasti manangih. Kalau ndak manangih, Mak, ndak urang Mak lero. Itu nah. Apo artinyo? Ai, ko nan kito biasoan, istighfar satiok hari. Kaduo, apa yang diberikan oleh Allah ka awak, Ustaz, kalau awak rajin beristighfar? As-sabirina. Allah akan berikan kito sifat sabar. Pak, iyo paralu saba ko, Pak. Iduik kalau ndak saba, panyakik murah, pitih payah, angok sasak. Pasti kalau iduik ndak saba. Pak, ambo ndak maaja, Pak, cuma mambagi-bagi carito, eh. Ah, contohnyo, Ustaz, iduik kalau ndak saba di rumah tanggo. Ibu nan di ateh, tarang ambo, Bu? Lai masih iduik yo? Masih aman? Sia namo ambo ka iyo? Bu, kalau nan dukun dalam TV tu Ustaz Danu. Kalau nan panjang rambuik Ustaz Darno. Nyo saketek jo beda tu. Nan pandai maubek urang di TV, Ustaz Danu. Nan pandai maubek BKMT, ha, Ustaz Darno. Lain buah aia putiah, Bu? Lain. Ha, beko terakhir, ye. Ha, tu nah. Baik. Nan kaduo, sifat sabar. Innallaha ma'as sabirin. Kalau lai saba, Allah pasti sayang ka awak. Tapi kalau ndak saba, baa mangko tu, Ustaz? Iduik tak obahnya seperti kito bajalan. Iyo ndak, Bu? Bu, pernah Ibu bajalan? Lai juo Ibu bajalan kamari tadi? Jo kaki, jo oto. Ha. Bang, maaf bang, kaji akidah saketek, Bang. Kalau BKMT ko kaji umum buliah, kaji tasawuf buliah, kaji tauhid paralu. Bu, ambo lah tanyo lambek-lambek. Kok tabaco kaji guru kok salah, tolong agiah maaf ambo. Jua Ibu kamari tadi, Bu? Jo oto. Jua Ibu bajalan, Bu? Jo kaki? Iyo bana? Bisa dibuktikan? Oke. Kalau di Kabupaten Solok ko, mayik lai bakaki. Baa mangko ndak bisa jalan? Ko akidah ko. Salah akidah pacuma baibadah. Ambo ulang ciek lai, Bu. Jua Ibu kamari tadi? Jo oto. Iyo. Jua Ibu bajalan ka ateh oto? Jua Ibu bajalan ka dalam musajik? Iyo bana jo kaki? Iyo. Mayik lai bakaki, Bu? Baa mangko ndak bisa jalan? Iyolah mati, ha? Batua itu, ndak salah itu. Maaf, maaf, ko sekadar contoh, sekadar contoh. Kok ado yang terjadi bukan mejek, tapi tidak kita doakan dia sehat. Orang stroke lai bakaki. Lai iduiknyo. Baa mangko ndak talok jalan? Iyo, stroke. Lah, ndak nyambuang kaji deh. Bu, kalau awak mangaji sifat 20, ado kudrat, ado irodat, ado ilmu, ado hayat, ado sama, ado basar, ado kalam. Nan ma nan punyo awak? Ndak ado nan punyo awak doh. Nah, tu ha. Nan ma nan punyo awak? Ndak ado. Kalau iyo ado awak, iyo jo kaki ibu bajalan? Ndak. Kalau jo kaki bajalan urang stroke, baa mangko ndak bisa jalan? Nyo bakaki juo. Meja lai bakaki, Bu? Lai bisa jalan? Ndak. A nan ndak ado dinyo? Angok. Ako nan kaji akidah. Berarti awak bajalan kalau mangaji wak akidah, hakikatnya sebetulnya kita berjalan dengan kudrat Allah. Baa mangko, kalau kudrat sudah diambil oleh Allah, tak ada daya, tak ada upaya. La haula wala quwwata illa. Gadang na kaki, kalau kudrat ndak ado, ndak akan bisa bajalan. Gadang na tangan, ndak akan bisa mamegang teh talua, kalau ndak disuruah. Ko untuak apo, Pak? Hah? Untuak minum? Minum bilo? Bajuluak lu mangko ka lareh, Ibu. Iyo. Nah, baik. Berarti hakikatnya, kita ini tak punya apa-apa. Kudratnya kaki, tak akan bisa kaki berjalan kalau tak ada kudrat Allah. Bu, lai nampak ambo? Lai. Juo ibu mancaliak ambo? Oh, juo mato. Maaf, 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 seribu kali maaf. Urang buto lai bamato? Lai, lai nampak dinyo ambo? Ndak. Kaki lai bamato? Mato a namo e? Lai nampak dinyo ambo? Baa mangko ndak nampak dinyo? Nah, barati mancaliak hakikatnyo bukan jo mato, tapi jo basarnyo Allah. A ma nan punyo awak sabana e? Antu ndak ado lai. Nah, lai tarang ambo ngecek di ibu? Lai kareh suaro ambo? Lai barasiah? Juo ibu mandanga? Jo, baru duduak kaji ciek, lansuang duduaknyo. Jo samiaknyo lah. Sadaqallahul azim. Barati mandangar jo samiak, bukan jo talingo. Tapi talingo alat untuak mandangar. Allah titiplah si samiak ko ka talingo awak. Allah titiplah si basar ko ka mato awak, sahinggo awak bisa nampak. Iyo paralu sifat sabar, Bu? Iyo. Iduik kalau ndak sabar, Bu, seso awak. Iyo, Bu? Ah, contohnyo, ndak sabar maadoki laki. Sagalo naiak, asam lambuang naiak, asam urat naiak, naiak sado e sagalo asam. Kalau ndak pandai maadoki laki, ndak pandai maadoki bini, Pak, naiak sagalo asam. Asam urat naiak, asam lambuang naiak. Apolagi kalau siko ari pasa kan beda-beda. Kalau di kampuang ambo ari pasa tu, Bu, tampek ambo tingga hari Senin. Kalau ari Minggu tu asam apak ko mulo naiak tu. Sabab mamikian ari Senin. Ari Senin minyak ka dibali, bareh ka dibali, samba ka dibali. Kalau lai saba, awak aman. Tapi kalau ndak saba, nah, bapak ko kaji ka dibawa pulang, Pak. Ibu dangan se lah, apo nan tajadi di rumah, lah iyo ko tu. Afdalu dirhamun li ahliha. Seafdal-afdal sedekah itu adalah kepada keluarga. Jan istri ke istri, istri ke istri je, Bu. Seafdal-afdal sedekah adalah kepada, ambo ulang, Pak. Sedekah kito suami yang paling afdal adalah kepada keluarga. Siapa keluarga kita? Pertama, istri. Yang kedua, anak. Mako, Pak, sakatiko magian pitih ka bini, ikhlas, sabar. Kenapa? Itu adalah sedekah. Semakin banyak Pak agian pitih ka bini, semakin banyaklah pahala Pak. Amin. Ah, tu contoh urang cangok, Pak. Nah, tapi di apak-apak siko kan ganjia lo. Kalau bininyo mintak pitih, buruak cando e, Pak. Tapi kalau bini urang mintak pitih, ah, tu ndak apak-apak di siko tu doh. Tapi apak-apak di Manado. Lah, Bu, ibu pun harus ikhlas manarimo a nan diagiah apak. Lah, Bu, kok saketek, saba, alhamdulillah. Nah, ndak diagiah, saba, alhamdulillah. Kalau banyak diagiah, alhamdulillah. Cuma saba ko tigo kali Senayan nyo, Ustaz. Kalau lah Senayan kaampek, Allahumma ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi. Nah. Ha, lah, tingga 3 minik lai. Ha. Pak dan Ibu, kesepakatan 45. Ambo ngaji tadi semenjak 10.30. Nah, kini ari lah jam 11 lewek 13. Berarti 30 tambah 5, berjumlah 45. Kecek pengurus kito ka makan beko laki-laki, nan padusi makanlah pancarian surang. Masya Allah. Lah, Bu? Ha, oke. Baik, yang kedua, kalau kita istighfar itu rutin terus tiap hari, pertama sifat sabar. Yang kedua, Allah akan tanamkan sifat jujur dalam diri awak. Iya, Bu? Baa nan jujur, jangan pernah dianggap sepele jujur ko, Pak. Iduik kalau lai jujur, aman dunia akhirat. Contoh, Pak, contoh, contoh simpel sajo. Ko handphone. Nampak di Ibu handphone? Kini murah sen baduto jo handphone ko. Iyo ndak? Iyo kan? Baa dek tahu Ibu? Nah. Awak bajanji jo urang di Pasa Solok, bajanji jam 1. Lah jam 1 ari, kawan lah tibo nan awak alun juo. Sabana awak di rumah baru. Ah, rumah tek nan di Singkarak tu nah. Ah, nyo tanyo, "Assalamualaikum, Ustaz." Ko ustaz ko? Ustaz ko kan banyak lo panduto ko. "Waalaikumsalam. Lah di ma, Ustaz? Jamaah lah mananti." "Oi, ambo lah di Saniang Baka." Nan kadiaknyo? Hanyo Singkarak jo baru. Sakatiko ustaz ko nyo posisinyo di Singkarak, nyo keceknyo di Saniang Baka. Sakatiko jo balantak lah ustaz tadi mati, mati a keadaannyo. Ha? Mati. Ma, kiro-kiro lai masuak surgo tu indak? Ko baduto. Barati kalau laki acok baduto ka bini, ah, sansaro iduik. Ma, langsuang basorak ibu tu nah. Sorak taruih, Ustaz. Agiah taruih. Lapiah apak-apak tu nyo. Nah, kalau ibu-ibu ndak jujur ka suami, pun model itu, sabaliaknyo, anak ndak jujur ka urang tuo, urang tuo ndak jujur ka anak, samo siapo sajo. Karena sifat jujur dititipkan kepada Rasulullah. Kenapa Rasulullah sukses? Karena beliau bersifat jujur. Manggaleh, jujur. Contoh, manggaleh antimun. Tahu Bu antimun? Nah, ko ado antimun sakaruang. Tibo di toke ndak nyo caliak, nan penting nyo timbang. Kalau toke mancaliak antimun, di ma nan dicaliaknyo? Di ateh sajo, di ateh rancak, di bawah rancak, di tangah, baa mangko tahu, Pak? Ah, ndak ambo tanyo, baa mangko ibu tahu basuak-busuak nan di tangah tu? Dek lah pernah bacubo? Ah, tu nan jujur. Nah, singkat, 1 minit lagi, talewat jadi, eh. Lah, Pak Ibu, kalau rutin kita beristighfar kepada Allah, diagiah sifat sabar, diagiah sifat jujur. Nan katigo, diagiah sifat ikhlas. Iyo ikhlas, Bu? Iduik kalau ikhlas, aman sadoe. Kini ambo tanyo ka Apak, ko ka Ibu sajak tadi, Pak. Lai pernah Apak duduak di simpang? Ah, tu nan maleh ti batanyo ka Apak, surang lah ndak ado manjawek. Iyo, ah, jadilah, lai pernah Apak duduak di simpang? Lai, di lapau? Lai, lai pernah Apak mancaliak pandangan jauah? Lai, lai pernah Apak mancaliak bini urang? Lai, putiah bini urang tu itam nampak dek Apak? Putiah, rancak atau buruak? Rancak, ah, tu nan jujur. Oke. Lah, stop sampai di sinan. Pak caliak bini urang putiah, Pak caliak bini Apak kalek, lai ikhlas Pak narimo bini kalek ko? Bu, danga Apak-apak ngecek, Bu. Pak, sakali lai kalau ndak Pak jawek, ambo pulang. Lah, lai ikhlas Pak manarimo bini kalek? Ah, tu ha. Tu nan ikhlas tu bana. Ikhlas. Kayu banamo kulik manih, tasanda ka batang kayu lansek, tumbuah di rimbo kaduonyo. Den caliak bini urang manih, den caliak bini den kalek, di sinan ati mangko ibo. Ah, itu laki-laki nan ndak ikhlas tu, Bu. Tapi kalau laki-laki ikhlas tu, Bu, nyo tuka ujuang pantun ko. Ah, tu. Kayu banamo kulik manih, tasanda ka batang kayu lansek, tumbuah di rimbo kaduonyo. Den caliak bini urang manih, den caliak bini den kamek, di situ raso mancaliak pintu sarugo. Apa? Ah, ikhlas lah, Pak. A nan ibu galakan? Hah? Ah, kini batanyo ka ibu lai. Ibu dapek laki itam ko lai basyukur ibu? Ah, danga, Pak, Pak. Bu, kalau rajin wak beristighfar, Allah berikan sifat, apa contohnya sifat ikhlas itu, Ustaz? Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik. Saketek diagiah Allah, alhamdulillah. Banyak diagiah Allah, alhamdulillah. Babini duo laki, alhamdulillah. Alah. Alah, lewat jo ari kiro, eh. Lah, Bu? Nah, baa nan ikhlas tu? Ha. Ko contoh ikhlas nan kaduo. Bu. Di Solok ko ma nan banyak kulik urang nan laki-laki itam pado putiah? Bararti laki ibu marato itam. Allah tu adil, Bu. Jan dak mimpi lo ibu mandapek laki putiah. Bantuak ibu sajo. Allah tu magiah lah pasang-pasangan, Bu. Kalau nyo santiang bininyo, santiang. Kalau nyo kayo bininyo, kayo. Nyo seimbang semuanya. Ah, mangko ikhlas-ikhlas manarimo. Ambo ulang sakali lai, iyo lai ikhlas ibu tu indak? Lai ikhlas ibu dapek laki itam? Lai, lai basyukur ibu? Lah, nikmati dan bahagiakan nan itam-itam tu. Nah, karano baa, ibu lah pernah pai umrah? Alun. Lah pernah mancaliak Hajar Aswad? Alun pernah mancaliak Ka'bah nan dakek lai? Mamegang Hajar Aswad lah pernah? Mamegang Ka'bah lah pernah? Mancium Ka'bah lah pernah? Alun lai. Bersyukur dan ikhlas lai, Bu. Ado diutus Ka'bah yang kedua di rumah ibu. Den caliak warna Ka'bah, itam. Den caliak warna Hajar Aswad, itam. Den caliak kulik laki den, itam. Apo pantunnyo ka iyo, Pak? Ko nak sanang ati Apak, jan bangih Apak ka ambo pulang beko, eh. Mandaki jalan ka Koto Tuo, basimpang jalan ka Surau Tarandam, luruihlah jalan ka Batu Tabah. Bersyukurlah ibu kapado Allah, dapek laki bakulik itam, raso mancium dindiang Ka'bah. Kok ado parubahan bini apak beko ka apak, tolong telepon ambo. 083637288811. Mokasih, Ustaz, nan biasonyo manciringik sen caliak ambo, Ustaz. Ha, kalau kini jauah ambo, ndeh, Ka'bah den pulang. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.